ni brouh se oro phai ye naithaoma khe abo le second abo Jampui Hill hai ong ha, oro pa phaipai naipai tong ou. Chini brouh rao tao lama rukung se naipai gra di, brekhe phale pur, bekhe aro bo mungha pho phalmai ya. Tuilamo rao tlang phal ni pho se, 10 taka dibo ni hing ye pho se, 10 taka pho se rijak ya, are khe, abo khe, phal khe, lathi rao pho rijak ha, abo tuilamo rao wo sobji bazar wo phalmo rao chini brouh rao. Oro le no tabo lama wo se pa pai tinang pai khe tourist rao kusklo ya, are khe hing khe chung tao buskang wo chounglai tong ou, oro huk traditional festival hing khe ye, huk wo manoi pa muktung thaktung manma rao, huk khenai rao phaipai si di, oro phai TV phal di, hing khe chung prochar bo khe nai pa dunia ni brouh phai oro huk ni manoi, organic manoi pai la phaipai si di. Are khe festival pho khe ni hing nailai tong ou. Abo oro huk chánai, abo ma khenai, pa brouh rao ni bagoi unnoyon khemo se, bo no se chung abo forest ni yaphaih ri ye tourism, chini ADC ni pho tourism tong ou, chini pho forest tong ou, arphuh bini pata le khemai ya. Hing khe rajyo sorkar skang pata no se buju khegra di. Pata no se pa Tiprasa rao pata maimo no se buju khe rigra di, nang ni oro, hamko ni oro, hamko ni oro, hamko ni aro ni. Abo khe ya mi hing khe le, yago le khe da tui bachalai nai ong nai. Abo no kau kchar mchu pal khe tonglai na, are ya khe khamre rao kroi khe phai di, elaka no develop khailai na, are khe joto no kaba no ano kau oro no mtha ha, hambai khuluma.